La lluvia caía con fuerza aquella noche, como si el cielo quisiera limpiar la tristeza que envolvía la pequeña estación del pueblo. Las gotas golpeaban el suelo empedrado, formando pequeños ríos que corrían entre los rieles del tren que estaba por partir. Las luces de los faroles parpadeaban, debilitadas por el viento y la tormenta. Allí, de pie bajo la lluvia, estaban Diego y Elena. Él, con el uniforme nuevo que aún no había visto el campo de batalla, y ella, con el vestido sencillo que se pegaba a su piel mojada. Ninguno decía nada. No había palabras que pudieran llenar el vacío de aquel adiós. Diego levantó una mano temblorosa y apartó un mechón de cabello mojado del rostro de Elena. Sus dedos rozaron la suavidad de su mejilla, fría por la lluvia, pero ardiente de emoción. Sus ojos se encontraron, y fue como si todo el ruido de la tormenta se desvaneciera por un instante. «Prométeme que volverás», susurró Elena, con la voz quebrada, apenas audible entre el rugido del tren. Diego asintió, pero sabía que una promesa así era un hilo frágil en tiempos de guerra. Aún así, la hizo. Porque en ese momento, no había nada más verdadero que el deseo de volver. Entonces, antes de que el silbato anunciara la partida, Diego se inclinó y besó a Elena. Un beso desesperado, profundo, que desafiaba al tiempo y a la muerte. Un beso que dijo lo que las palabras no podían. La lluvia se mezcló con las lágrimas de ambos, y el mundo pareció detenerse en ese instante. Cuando el tren comenzó a moverse, Diego no dejó de mirar por la ventana, buscando esos ojos que eran su ancla. Elena permaneció inmóvil en el andén, viendo cómo el tren se alejaba, llevándose consigo una parte de su alma. Esa noche, el tren desapareció en la neblina, y con él comenzó una historia marcada por la espera, la esperanza, y el amor que desafía incluso a la muerte. Las noches en el frente eran frías, más frías que cualquier invierno que Diego hubiera conocido. El silbido de las balas y el estruendo de los cañones eran una sinfonía macabra que nunca cesaba. Bajo la escasa luz de una lámpara de aceite, Diego escribía. Cada palabra en aquellas cartas era un refugio, un intento de volver, aunque fuera en papel, a los brazos de Elena. «Mi querida Elena», comenzaba siempre. La tinta se mezclaba con la suciedad de sus manos y, a veces, con la sangre de pequeñas heridas. En cada línea, trataba de pintar un mundo distinto, un mundo donde la guerra no existía, donde el jardín que soñaron juntos florecía en primavera, donde el tren lo traía de vuelta al andén y no al olvido. Las cartas salían en manos de mensajeros que prometían entregarlas, pero el viento de la guerra tenía sus propios caminos. Muchas se perdieron entre ruinas, otras fueron quemadas, y algunas nunca cruzaron las fronteras invisibles del conflicto. Diego no lo sabía, él seguía escribiendo como quien lanza una botella al mar, con la esperanza de que alguna ola la lleve a la orilla correcta. Mientras tanto, en el pueblo, Elena esperaba. Cada tarde se asomaba al camino polvoriento que llevaba a la estación. Cada sombra, cada figura en la lejanía, parecía prometer noticias. Pero el cartero pasaba sin detenerse frente a su puerta. Los días se convertían en semanas, y las semanas en meses, y el silencio era el único visitante constante. En las noches, Elena se sentaba junto a la ventana, con la mirada fija en las estrellas. A veces, sus labios murmuraban el nombre de Diego, como si el viento pudiera llevarle ese susurro, como si el universo pudiera apiadarse y traerlo de regreso. Pero el viento de la guerra no lleva cartas. Y el silencio, en la distancia, duele como un disparo que nunca cesa. La tierra temblaba bajo los pies de Diego. La trinchera era un laberinto de barro, sangre y miedo. Cada explosión arrancaba trozos del cielo, y el humo negro cubría el sol, como si el día mismo se negara a mirar lo que allí sucedía. Diego se aferraba a la foto de Elena, doblada y gastada por el tiempo y el roce de sus manos. Esa imagen era su escudo invisible, el único amuleto que creía capaz de salvarlo. El ataque llegó sin aviso. Un estruendo, gritos en lenguas rotas por el terror, el aire que se volvía fuego. Diego corrió, cayó, se levantó. Los disparos lo rodeaban como un enjambre furioso. Y de pronto, el silencio. Un golpe seco en la cabeza. La oscuridad lo envolvió, densa, absoluta. Cuando abrió los ojos, no supo cuánto tiempo había pasado. Estaba solo, entre ruinas y cuerpos que ya no respiraban. La herida en su frente sangraba, y el mundo era un eco lejano. Intentó caminar, pero las fuerzas lo abandonaron. Lo encontraron soldados del otro lado del conflicto, lo tomaron prisionero. El nombre de Diego se escribió en listas que nadie leía, se archivó en papeles que se mojaron con la lluvia, que se quemaron en incendios que nadie apagó. Para su tierra, para Elena.
Diego se convirtió en un desaparecido. Pero en el corazón de ella, Diego no estaba muerto. Estaba perdido. Y mientras una sola flor quedara en su jardín, mientras una sola estrella brillara en el cielo, ella seguiría esperando. Elena caminaba descalza por el jardín al amanecer, cuando el rocío aún besaba los pétalos y el sol apenas comenzaba a pintar de oro las hojas. Aquel jardín, que una vez habían sembrado juntos, era ahora su refugio, el único lugar donde el tiempo parecía detenerse. Cada flor tenía un significado. Las lilas eran los sueños compartidos, los jazmines, las promesas susurradas al oído, las rosas blancas, las esperanzas que ella se negaba a enterrar. Mientras el pueblo comenzaba a olvidar los nombres de quienes no regresaban, mientras los muros se llenaban de listas de los caídos, Elena se aferraba a sus flores como a un rosario de memoria. Cada día, regaba el jardín, cuidaba las plantas, y hablaba con Diego como si él pudiera oírla. En las noches, al pie del rosal, encendía una vela. Su luz titilante era un faro en la oscuridad de su espera. Y aunque los vecinos decían que era hora de aceptar la pérdida, que debía rehacer su vida, Elena respondía con un silencio que decía más que 1000 palabras. Porque mientras las flores no se marchitaran, mientras el viento siguiera llevando el aroma de su amor, para ella, Diego estaba vivo. En algún lugar, bajo el mismo cielo, seguía respirando, esperando el día de regresar. El jardín de Elena se convirtió en leyenda. Decían que ninguna flor allí se marchitaba, que la lluvia y el sol parecían conjurarse para mantenerlas siempre frescas. Y quienes pasaban frente a su casa, juraban sentir en el aire un perfume dulce, distinto, como un suspiro de amor que aún no había dicho su última palabra. El paso de los años fue borrando huellas, nombres y promesas en el pueblo. Las campanas de la iglesia dejaron de doblar por los desaparecidos. Las velas de las viudas ardieron hasta consumirse. Y el silencio, espeso y denso, se instaló como un huésped permanente. Pero una mañana, cuando el sol apenas cruzaba los cerros y la brisa traía consigo el olor del mar distante, un hombre cruzó el límite del pueblo. Sus pasos eran pesados, marcados por cicatrices invisibles. Su rostro estaba surcado por heridas, su piel curtida por el tiempo y el sufrimiento. Cojeaba levemente, y sus ojos, aunque cansados, guardaban una luz que la guerra no había logrado apagar. Nadie lo reconoció. Nadie lo esperó. Las puertas se entrecerraron. Las miradas se ocultaron tras las cortinas. Era un extraño, un espectro que la guerra había devuelto, incompleto, distinto. Elena estaba junto a su jardín cuando lo vio pasar. El mundo se detuvo un instante. No fueron las heridas, ni el paso cansado lo que la hizo contener el aliento. Fueron sus ojos. Esos ojos que había soñado, que había buscado en cada sombra, en cada rostro desconocido que llegaba al pueblo. Elena dejó caer la regadera. El agua se derramó sobre la tierra sedienta, como sus lágrimas sobre su rostro. El hombre se detuvo. La miró. Y aunque no dijo palabra, aunque el silencio parecía gritar todo lo que el tiempo había callado, en ese cruce de miradas, Diego y Elena se reconocieron. El silencio del pueblo fue testigo del momento en que dos almas, separadas por la guerra y el olvido, se reencontraron sin necesidad de palabras. Porque hay lenguajes que el corazón nunca olvida. El pueblo se volvió un eco lejano. Los murmullos de las casas, el susurro del viento, el canto lejano de las aves, todo desapareció en el instante en que Diego y Elena quedaron uno frente al otro. Diego dio un paso, temeroso, como quien teme que el sueño se disuelva al acercarse demasiado. Elena permaneció inmóvil, con las manos temblando, con el corazón golpeando fuerte dentro del pecho. El tiempo no había sido piadoso con Diego. Las cicatrices en su rostro contaban historias de batallas que nadie querría escuchar. Pero para Elena, no había herida, no había sombra que pudiera ocultar el hombre al que había esperado toda una vida. Diego levantó una mano, despacio, y rozó la mejilla de Elena, igual que aquella noche en la estación. La misma ternura. La misma promesa muda. Y entonces, sin palabras, sin explicaciones, sus labios se encontraron en un beso que desafió al tiempo, al olvido y a la muerte. Fue un beso que selló los años perdidos, que cerró las heridas invisibles, que habló de todo lo que no pudieron decir. Un beso que devolvió a Diego a la vida, y que le recordó a Elena que el amor verdadero no muere, solo espera. El jardín se llenó de un perfume más dulce. Las flores parecieron inclinarse hacia ellos, como si el mundo mismo rindiera homenaje a un amor que ni la guerra, ni el silencio, ni la muerte pudieron destruir. Ese beso, bajo el sol naciente, frente al jardín eterno,
fue la prueba de que algunas almas están destinadas a encontrarse, sin importar cuán largo o doloroso sea el camino. El pueblo, que durante años había sido un lugar de sombras y silencios, comenzó a transformarse. El regreso de Diego, el hombre que todos creían perdido, y el reencuentro con Elena, fueron como una chispa que encendió nuevamente la esperanza en los corazones apagados. Los vecinos, que antes espiaban tras las cortinas con temor y resignación, empezaron a salir a las calles. Los niños, que habían olvidado el sonido de las risas, volvieron a jugar bajo el sol. Las campanas de la iglesia, mudas por tanto tiempo, comenzaron a sonar en señal de vida. Diego y Elena caminaban juntos por el pueblo. No buscaban homenajes ni palabras grandilocuentes. Solo caminaban de la mano, como dos almas que por fin podían recorrer el mundo sin miedo. Y ese simple gesto, esa pequeña muestra de amor verdadero, bastaba para inspirar a todos. El jardín de Elena se llenó de visitantes. Hombres y mujeres que habían perdido a sus seres queridos encontraban en aquel rincón de flores siempre vivas un refugio, un lugar donde podían llorar sin vergüenza y recordar sin dolor. La historia de Diego y Elena se convirtió en leyenda viva, contada en susurros en la plaza, escrita en cartas de jóvenes enamorados, y llevada por el viento que cruzaba los campos. Porque cuando el amor vence a la guerra, el mundo recuerda cómo volver a creer. Lo que comenzó como un refugio personal para Elena y un símbolo de espera se convirtió en un santuario para todos los que habían perdido algo en la guerra. El jardín que nunca se marchitaba ahora era conocido como el Jardín de la Esperanza. Diego y Elena lo abrían cada mañana. Allí, viudas, huérfanos y madres que esperaban noticias encontraban un lugar para sentarse, llorar o simplemente respirar. Las flores parecían más hermosas que nunca, como si respondieran al dolor con color y perfume. Entre los senderos, Diego colocaba pequeñas placas de madera con palabras de aliento: el amor siempre regresa, ningún recuerdo muere, aquí florece lo que el corazón guarda. La gente comenzó a llevar semillas, y el jardín creció, como crecía el consuelo. El jardín y el mar no solo les dieron paz, sino también un nuevo propósito. Un día, llegó al pueblo un niño que había quedado huérfano tras la guerra. Tenía los ojos grandes y asustados, y la tristeza de quien ha visto demasiado. Sin pensarlo, Diego y Elena lo acogieron como hijo. Lo llamaron Samuel, que significa pedido a Dios. En sus brazos, el niño encontró calor. En el jardín, encontró un hogar. Y en sus corazones, un amor que curaba las heridas invisibles. A medida que Samuel crecía, Diego le contaba historias de la guerra. No para glorificarla, sino para que entendiera el valor de la paz. Le mostraba sus cicatrices, no como trofeos, sino como recordatorios de todo lo que se había perdido. El pueblo escuchaba a Diego con respeto. Lo que antes era un silencio doloroso, se transformó en un relato compartido. Las cicatrices de Diego no solo estaban en su piel, estaban en su alma. Y al compartirlas, ayudaba a sanarlas de los demás. Los años pasaron. El cabello de Diego y Elena se volvió plateado como la luna que iluminaba su jardín. Una noche, sentados bajo el rosal, simplemente cerraron los ojos, tomados de la mano, y dejaron que el sueño los llevara juntos. El pueblo los encontró al amanecer, serenos, como si el viento hubiera cumplido su promesa. Las flores no se marchitaron ese día. El jardín parecía más vivo que nunca. Hoy, el Jardín de la Esperanza sigue en pie. Las flores crecen, y quienes lo visitan aseguran sentir la presencia de Diego y Elena en el aire. Dicen que, si uno se queda en silencio, puede escuchar dos corazones latiendo al unísono, en el murmullo del viento. Y así, el amor que sobrevivió a la guerra se convirtió en leyenda. Un eco que, generación tras generación, recuerda que algunas flores nunca se marchitan, y algunos amores son eternos.